Nos presencia sigur como un partido ruman di partido AVP, nos tin lazosnan historico cu for di tempo di Doctor, siguiendo despues pa cu Juancho Everts, señora Maria Liberia, Doctora Maria Liberia Peters, cu tambe a habla riba e palabra, pero den nos generacion actual ami tambe ta tin e placer di conoce señor Henny Eman, dus cu nos mas sentido di pesame pa cu nos rumannan aki na Aruba, nos a bini tambe pa comparti hunto cu lider di partido y tambe nos presidente di partido cu ta presente y di mes Doctora Maria Liberia Peters cu lo hiba palabra. Naturalmente e lasonan ta hopi estrecho entre PNP y avp. Sigur, y mi ta kere cu durante tempo algun cosnan a cambia, bo ta mira por ehempel cu CDA, UPB tambe, CDA ta na Hulanda pero UPB den Boneiru, tin semper e historia cu e partidonan berde laga nos bisa asina den Reino ta Cristian Democrata, nan tin e lasonan hopi mas uni pa nan por mira e vision y e ideologia cu nan ke mira nan pais wordo cristalisa den dje. Union entre islanan semper ta importante. Esei ta algo tambe cu señor Henny Eman a kisas a yega laga resalta den su decada. Sigur, y bo ta tuma nota di dje hasta den e historial cu señor Henny tabata tin como e prome premier di Aruba. Mi ta kere cu ami ta ami ta dichoso di a conoce y por a hiba conversacionnan cune riba e palabranan di con e ta mira e importancia di nos islanan compartiendo cu otro, mirando un vision tambe pa desaroyo di nos hendenan, pa mira e pilar economico con el a pone Aruba riba pia despues cu a bira status aparte, pero tambe cu e era nobo laga nos bisa di Aruba, e Aruba nobo cu turismo como pilar y awor aki cu bo ta mira despues di e pandemia tambe con esencial esaki tabata ta pa e recuperacion economico di nos paisnan. Mi ta kere cu e legacia, e legado di señor Henny Eman ta uno cu nos tin cu keda carga y mira con e forsa pa resiliencia, pero un cos cu mi ta gusta hopi di dje tambe ta e cuadro humano, e forma humano di trata hende, di di tene consideracion cu otro y nunca laga un otro atras, semper tene tur hende envolvi den un proceso pa asina ey bo por bira mucho mas resiliente pa bo mes.